Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Qala Allahu ta'ala fil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wabnas sabil wasailina wa fir riqab, wa aqamas shalah wa ataz zakah, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, was sabirina fil ba'sa wad dharra'i wa hinal ba's, ulaika alladzina shadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sadaqallahul azim. Muslimin rahimakumullah. Po tanyoe geubi GBHN, ya, garis peudakeun dalam sejarah nasional, GBHN. Yaitu titik positif Allah memberi saboh gambaran kepada tanyoe. Hamba nyang neucintai, sabab tanyoe na ureuëng geukheun ureuëng Yahudi menghadap ke timur, ureuëng Nasara menghadap ke barat. Jadi, geulinteung lé Allah kon hinan keubajikan, kon hanya seukeudar menghadap timu barat. Kebaikan nyang neuakui lé po tanyoe, amana billah, nyang pertama. Nyan taperhatikan. Tapi padum boh titik sehingga Allah menyatakan itu kebaikan nyang ka meuteuntée membahagiakan ureuëng-ureuëng nyang na pada titik-titik itu. Pertama, amana billah. Iman keu Allah, iman keu malaikat, wal kitab, iman keu kitab, wan nabiyyin, iman kepada nabi. Iman keu Allah, iman keu uroe akhirat, iman keu malaikat, iman keu kitab, iman keu nabi. Nyan merupakan saboh titik. Lagée nyang ka geuterjemahkan oleh guru-guru alim ulama lam kitab-kitab, iman itu adalah tasdik. Tasdik idza nati tapatéh dengan etiket yang yakin, artinya tapeuduek Allah pada basa tanyoe bak kursi Allah, bék na pelecehan maksud jih. Bék na terjadi etiket yang di luar etiket iman Ahlussunnah wal Jamaah. Miseue jih etiket-etiket Mu'tazilah. Nyan bék na, bék na etiket Qadariyah. Nyang keujeuet dalam solat jamaah, bila ureuëng ramé nyang jeuet keu imum ureuëng etiket Qadariyah, nyan sebaiknya bék tasolat jamaah ngon imum nyan. Atau imum etiket Mu'tazilah, nyan di luar sunnah wal jamaah. Untuk kita, bék na etiket nyang kon etiket sunnah wal jamaah. Ya, nyan hana tabahas inoe karena mengingat na titik-titik lain yang kita bicarakan. Nyan kita bahas insya-Allah. Dan geupeugah lé guru-guru nyang lain. Nah, kembali tu, alian iman keu malaikat. Tapeuduek malaikat bak teumpat malaikat, iman keu nabi, bék na pelecehan keu nabi. Iman keu hari akhirat, segenap perkara yang akan terjadi, nyan yakin tanyoe hana meleset, walau hanya sedetik pun hana pernah bergeser daripada geupeue lé Allah, itu satu kebaikan. Pendek kata jih, beriman kepada ghaib. Arti takeusimpulan, iman kepada ghaib nyan saboh ilée ka na lam keubajikan. Ka saboh. Nyang keudua, kheun Allah, "Wa atal mala ala hubbihi." Ya, kali na iman. Nyang keudua, geutanyoe tapeuteubiet harta nyang leubeh keubutuhan nafakah udeb rumah tangga. Ala hubbihi, tanyoe mandum-mandum keu Allah leupah leukét até meukeumangat ra. Setiap manusia nyang ubit nyang tuha hana ureuëng nyang hana leukét até meukeumangat ra. Nah, kareuna leukét that nyan kheueh, wa atal mala, geukoh leukét nyan. Geuteubiet. Ya, tapeulajari teuk. Ya, phon ilée lôn tuan biasa menerapkan dalam sistem pengajian nyang paling teugaséh lah droe teuh, teumasok anggota-anggota nyang ka geuboh bak tanyoe lé Allah. Miseue tapeugah jaroe, gaki, ôn punyueng, nyan sesuatu peukara nyang paling kita cintai. Teutapi, watée ka resmi na saboh anggota tanyoe nyang ka resmi peunyakét, keumana pun dateng bak dokto nyang carông-carông, keusimpulan ubé na dokto ikheun payah koh. Dokto lam nanggroe peugah payah takoh, dokto luwa nanggroe payah koh. Keusimpulan, titik jaweueb dokto droeneuh Bapak hana teumé teungeut meudua limong detik pun meunyoe anggota nyan hana teupinah. Kemudian terserap masuk ke hati tanyoe bahwasanya jaroe nyoe sudah pasti penyakit yang menghalangi, mengganggu ketentraman udeb, jaga dan teungeut nyoe diganggu. Ketika etika itu ka yakin, peue takheun, hana sayang lé tanyoe. Tanyoe udeb ceria sehat lagée gob, pasti payah tapinah. Nyoe etika nyoe koh. Nah, itu juga. Bila kikir leukét até ka menghalang, itu penyakit yang menghalangi, han tembus pandangan hati, han tem bersahabat hati ngon Allah. Kalaulah hati tanyoe nyan beriman, babah sami Allah, Allahu Akbar, tapi rasa bersahabat hati hana, pakon? Karena dihalangi tanyoe oleh penyakit itu. Taéh ateueh busa empuk, pewangi kama, tapi tidak bisa tidur, dihalangi oleh anggota penyakit. Sebelum ini kita pindahkan, jangan mimpi akan tanyoe teungeut. Nah, itu, hadirin rahimakumullah. Maka kata Allah, "Ala hubbihi," kamu sih sangat kamu cintai harta. Nyang ka jipinah han trok ka jak balong nyan, kata Allah. Itu titik kedua. Maka jinoe tadidik droe lé tanyoe bahwa harta nyang leubeh keubutuhan aneuk peurumoh biaya udeb, itu satu penyakit. Han teudeungoe, han teujegoh. Ya, ban caranya. Uroe nyoe teudeungoe jaroe, uroe nyoe teudeungoe. Enteuk malam ka teungeut. Ketika tadong sami Allah, dah. Itama ngon tanyoe. "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Orang mukmin, orang yang paling geucinta Allah, meunyoe hana soe ganggu. Dan lôn peugah contoh laén ngon muphom. Masalah takeureuja nyan deuk-deuk jeuet. Tanyoe seumbahyang até kikir, até gaséh ka atra, Peureuséh tanyoe kalon saboh peutunjukan nyang paleng seuru. Igob lazat, idong lazat. Itanyoe taikot cit, tapi roh taduek bak umpung sidroe lam bait, seutah na peunyakét kudé bak badan deh. Mata kita memandang kepada permainan, tapi tanyoe hana nyaman. Kata ilée. Ikat lé sidroe, hana nyaman. Perhatikan baik-baik. Dan gangguan. Itulah gangguan kikir. Kan leubeh baik Allah. Ya. Ka keumbali hadirin keupada ulôn tuan dan dayah mandum nyang beuhadir. Peulajarilah tangeucik peunyakét-peunyakét nyang meuhalangi di hari-hari tua tanyoe. Kenapa sih belum begitu kontak bersama Allah? Kamoe nanti mantong takejar harta ngon takejar ibadat-ibadat malam. Mau diapakan? Oke lah, tateumé jih hai peublah tanyoe. Hana ipeublah tanyoe, hana tapakèk jih bak teumpat ipeublah tanyoe. Tapakèk jih bak teumpat geutuntut peukara lé Allah. Mau diapakan itu? Nyan saboh peunyakét. Jadi, ngon gob na geutahajud, na mampu, laén organ cit. Paru organ laén, jantong laén, nyan punya dokto dan masing-masing. Artinya apa? Jeumot tahajud tidak bisa mengantarkan kita ke Allah karena kikir. Dari organ. Tapuasa juga lebih membantu kikir. Karena hana tapajoh, hana tajieb. Juga tidak bisa mengantarkan kekasih Allah. Penyakitlah kita pindah. Yang kedua. Nyan neupeugah langsung lé Allah. Wa atal mala ala hubbihi. Tapi na nyang eu ngatôh ata bak titik kebaikan nyang ka lôn garéh lé lôn, kheun Allah. Ala hubbihi, pinah gaséh bèk lé na bak neraka dua. Ya, ka dua boh. Wa aqama shalah. Nyang keulhèe aqama shalah, tapeutimang seumbahyang, ta-aqama, yuqimu, aqama, yuqimu, iqamah. Mendirikan, memelihara salat. Dari yang wajib, dari yang sunat, dari segala-segala energi salat. Meuhan jeuet keu salat, salat ka bahasa Tuhan nyan bahasa padat. Ya, ka teurangkum keunan taseumbahyang ngon anggota badan. Anggota badan na iman tanyoe. Kemudian badan tanyoe merupakan nyan tersusun dari tuleueng jisim, ya, dalam tuleueng na sumsum, bak tuleueng na asoe, na urat, na darah, na gapah. Keusekalian nyan mandum nyan pat jeuet jih, nyan min salsalin min tin, daripada sari pati taneuh nyang tapajoh. Maka geuyue cok nyan energi dak sama ka pertama, minyeuk nyang paleng beureusi. Mangat jih ka asoe beureusi, darah beureusi, beureusinya beureusi dalam nilai Allah. Ya ayyuhallazina amanu kulu minat thayyibati ma razaqnakum. Kepada gata nyang mukmin, tacok rezeki nyang ka lôn ambu deungon peurintah lôn, rezeki nyan nyang halal. Jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu gapah, barô tadong Allahu Akbar. Inan mantong ka rasa hati-hati. Lagèe tapeutimang harta mobil kadang-kadang. Kan tapeutimang, ta-aqama mobil dari selendenya, bahan bakarnya, servisnya, tetap kita perakan. Mahaman taék, taboh selende keu sapu, haman tadi. Itulah bahan bakar jih. Maka kheun Nabi, "Kullu lahmin nabata min harami fannaru aula bih." Nyan asoe nyang jeuet bak pajoh hareuem, nyan geutot jameun yoh masa Nabi Musa lôn peugah. Nyan pernah lôn peugah ulang, karena inan le that teugeujeuet nyoe maka tapeugah sabe ngon jih. Ya, sidroe ureueng geupeugah, "Allahumma rabbana," nyoe ie mata ka bulu janggot ilée. Ya, jaroe ka geubuet geukheun lé Musa, "Ya Allah, pakon ya Allah, Tuhan, kalau neubi keupada hamba neuh?" Lagèe nyan sunggoh-sunggoh nyang meudoa, lam abée iduek, keu na teukeramit lam abée, karena memperhinakan droe keu Allah. Peue geuseuôt lé Allah? Musa, nyan jih, andai kata jimoe Musa, rhot ie mata teudong bak tanoh, timoh bak kayèe ijo, ibeuet jaroe, pura-pura jaroe trôk imat awan Musa, sunggoh han kuteurimong doa jih Musa. Teugleueng Musa. Dibalek, pakon ya Allah lagèe nyan? Li'anna mat'amahu haram, nyang ipajoh jih hasé hareuem. Masyrabahu haram, nyang ijieb jih penghasilan haram. Malbasahu, yang dipakai lé jih hasil haram. Maskan, rumahnya pun hasil haram. Fa anna yustajabu lak? Mana mungkin Musa aku kabulkan doa-doa semua orang dililit oleh haram. Bahkan usahanya pun haram. Aqama, aqama shalah. Dari sinan ka geucék kana nyang terkait ngon sembahyang. Pat geuboh minyeuk keunan jak u Medan, na geuboh bak gohlom geupat kali geumati minyeuk ka icampu-campu ka ikolak. Han geuboh, rusak mobilnya. Tidak mencapai target. Nyan ban titik nyang ka lhèe wajib. Aqama shalah, peutimang sembahyang, peutimang dari semua yang tersangkut ngon sembahyang. Hana peue cuba nyan. Allah zat nyang suci, geujok ie suci. Taibarat ngon tuboh suci, peue makna? Asoe darah beujeuet tapajoh ngon halal itu suci. Baru bergabung ngon Allah. Ketika tadong lam Islam, Allahu Akbar. Meunakeun, "Alhamdulillahirabbil alamin." Segala puja keu Droen, ya Allah. Geujaweueb Allah, "Hamidani abdi." Oh, ka geupujoe lôn lé hamba lôn. Geugusuk-gusuk baru. Etika suci. Makanan suci, pakaian suci, tempat suci. Itu baru Allah menyahut kita. Ar-Rahmanir Rahim. Droeneuh Po kamoe nyang Maha Murah. Peue kheun? Zakarani abdi. Teuingat lagoe keu lôn hamba meutuwah, hamba teuingat di keu lôn. Ya, ketika kita tapulang keu Allah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya." Sesungguhnya sembahyang lôn nyoe, ya Allah, wa nusuki, ibadat-ibadat nyang laén, ya Allah, wa mahyaya, udeb lôn jinoe, wa mamati, dan maté lôn, lillah. Mandum udeb ngon maté nyan lillah, neukoordinir lé Droen, ya Allah. Ilôn hana saboh sudut lôn bantah Droen nyang Maha Penyayang, wahai Tuhan. Lillah. Jangankan tuboh lôn nyang hanya seksi ini, tujoh lapéh langét pun neukoordinir lé Allah. Allah nyang beuneumang Rabbil Alamin. Jeuet makna jih, lillahi rabbil alamin. Lôn milék Droen, jeuet surah jih, lôn neucipta lé Droen, ya Allah. Lôn neukawai, neupeulara lé Droen, hai Tuhan nyang Maha Azizul Hakim. Jadi, dumpeue akur. Nyan, hana saboh peukara nyang hana akur até. Nyan titik keudua. Nyang keudua, makna aqama shalah han sép-sép. Han sép-sép seumbahyang. Lagée ureuëng nyang ka teulibat dalam mita donya, han sép-sép. Han sép-sép, ikeu lé ureuëng, ka jeuet neupiôh, ka jeuet neuwakeu keudeh, meulôh boh pintoe keudeh, keupeue keudeh ka tujoh-tujoh boh pintoe kan. Meukarat mata uroe-uroe le that buet nyang tapeugah keu haba gata. Ya, kheun. Han sép. Jadi, aqama han sép-sép. Nyang na nyan di mata nyang sangat kecil, ingin lebih banyak. Maka han sép seumbahyang wajéb, tambah sunat. Han sép sunat, tambah zikir. Han sép nyan, tambah Quran, tambah iktikaf, tambah nu, tambah, tambah. Han sép-sép, han sép-sép. Itulah makna aqama yang kedua. Bulu. Karena iktikadnya itulah kehidupan Islam di akhirat. Kita bukan di sini. Tinggai matang, kon untuk tinggai matang, hana putra meucinta ngon matang, kon untuk di sini kita bergerak ke sana. Maka han sép-sép, han sép-sép. Ya, sampai na pikiran beudôh malam-malam, sampai na pikiran tamah duha. Tamah han sép-sép. Aleuh kana keudè sép, tamah lom meusén giling padi, tamah lom jôb lé, tamah lom buka tambak ikan, tamah lom keubon sawét. Han sép-sép. Nyan ban contoh. Itu keliru, tapi ini positif. Nyan mana kan? Entah kana lam beunak tanyoe seumangat itu atau belum. Mari kita mengecek. Han sép-sép. Ya, ni Teungku yang berbahagia nyan Allah geubri gambaran mangat tateupat pat posisi tanyoe. Bék tantang nyoe na seumayang lu meudua watée tantang cukup le ka seumayang deh. Na seudeukah seumayang limong pang dan seukutak jai ka paih jai that nan tinggai mantong. Makna jih mantong na pat geutanyong di akhirat. Ya, aqama shalah. Kali. Selanjutnya, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Jadi nyang keupeuet iji hamba nyan diselesaikan janji ketika dia berjanji. Nyoe lôn na tobat. Nyoe adak meusé maté kon hana peue kupajoh, han kuwéh lé, ban kasé that kupalsa jikeubut nyoe droe keu maté. Gunong akan kudaki, laut akan kuseberangi, seumbahyang han lé kukeubah, majlis taklim han lé kukeubah. Keuseumpurnaan jih nyan adak ujeuen meugeureutok, teutap geujalankan. Itu tanda. Nyan pun satu, geumeujanji ngon hareuta, bék lagée jameun, jameun na saboh peuristiwa. Ureuëng-ureuëng gasien jameun, "Ya Rasulullah, nyang meudoa keu lôn tuan beuh peumudah lé po bacut ngon mangat ibadat, mama neumiet ngon ibadat." Na ija beu sapoe kamoe, gasien that ya Rasulullah. Peugah Nabi, sedikit gata tasyukur leubeh mulia nibak lé gata laloe. Pane ya Rasulullah, até meukalon keu taboh jeukeut-jeukeut. Taboh jeukeut, tameuseudeukah fakir miskin. Meunan sabe meuulang-ulang, meuulang-ulang ka puluhan kali, saboh watée geubi lah sineuk kaméng inong agam lé Rasulullah. Geujok kan. Ka geujok. Watée nyan laju ka geuh rabi kaméng. Han lé meuteumé jamaah ngon Nabi, malimong watée tinggai lhée watée teuk. Pakon? Ka sibuk urusan kaméng. Berarti memberi dunia Allah ke kita, mengusir kita daripada akhirat. Ingat baik-baik. Nyan lôn ulang sigoe teuk, meunyoe ka geubi leubeh donya, jabatan kah, harta benda kah, nyan tanyoe ka geulet bak akhirat. Han lé tateumé jamaah malimong goe, ho taneuk angkot nyan. Hai peubla tanyoe bak azeueb Tuhan. Nyan lé. Aneuk kaméng pih Allah cret-cret iteubiet nang, iteubiet nang mé. Ka han teumé jali tinggai teumé ikot seumayang Jumat sagai. Jadi lokasi nyang pindah. Enggak tetampung lagi, karena kaméng ka le. Pindah jiôh, keu nyang ka jiôh. Akhé masa peue? Geupreh ureuëng woe masjid, neudong ilée nunggu. Peue, peue geupeugah tanyoe Nabi lam khutubah, han teumé, han teumé jak lé lôn. Neupeugah beu. Bunoe ka lheueh peugah, sedikit bersyukur, tanyoe na di pintoe Allah, itu lebih mulia ketimbang banyak lalai. Perhatikan baik-baik. Taeu tanyoe pun na geulet tih. Tanyoe neuheun sabai that. Ka geulet lam neuheun tinggai seumayang nyan. Tinggai beuet, umu ka 56 ka hana tamah phala. Nyang keu ka geulet tanyoe. Geulet u akhirat. Tapike tanyoe ka maséh sukses, ka boh sawét, umu ka 61. Seumayang jamaah, tok saboh watée mugreb. Nyan jih hai teuboh phala jamaah nyan. Nyan tanda jih nyan ka geukiti lé Allah. Ingat baik-baik. Ureuëng hana trok keunan geubuka pintoe hati, kana lalai. Annasu niyamun, manusia tidur, hana teuingat hal nyang teungeut tanyoe. Geuuse lé Allah. Naudzubillah, mudahan tanyoe sabe geuhôi lé Po teuh. Ya, baca. Ka keuh gobnyan, akhé masa treun ayat jakeuet bak surat Taubat nyoe. Nyoe ceurita nyoe lam surat Taubat. Beudôh Nabi kirém badan jak kutip zakeuet. Lam gampông-gampông peue geukheun lé gobnyan. Aduh, nyoe aneh-aneh that, ka cit ka jak u laén lé. Ya, jak u laén di kawoe keunurot. Ayo, cocok kujok undek kheun. Bunoe geumeunyanyi gobnyan, até na taboh jakeuet, até na tameuseudeukah, rupanya ingkar janji. Ya, ka keuh geujak, geuwoe ureuëng nyan keudeh bak Rasulullah, geupo jakeuet, geupo nyoe pat zakeuet Rasulullah. Gobnyan hana geujok. Treun ayat, nyan ayat lam surat Taubat. Nyan. Geubaca Nabi, geudeungoe lé ureuëng. Ayat khusus carông geubeudôh, nyang beuhai. Peue na neupeu tanyoe treun ayat nyan, man saboh keudroe nyoe. Kheun ngon masyarakat. Geucok teuk kaméng, geuhu kaméng. "Ya Rasulullah, nyoe pat jakeuet lôn tuan, kheun han lôn tuan boh jakeuet, hana iwoe rot rumoh lôn tuan. Bunoe ka lôn tuan ju gisa rot rumoh, hana igisa." Padahai bunoe kon nyang geubi. Peue kheun Nabi, "Lôn uroe nyoe geutham lé Allah, han geubi teurimong hareuta, geubalek lé abée. Allah geutham lôn, han geubi tueng hareuta gata." Ka lheueh kupeugah uroe jih, sedikit ka teumé nyoe, bèk meunan, bale laloe nyan keu Allah geubalek lé abée. Ha, cerita. Wafeuet Nabi geuba Abu Bakar. Geuba Abu Bakar, "Hai, ilôn ka han tueng Rasul mantong, yoh mantong droe han geutueng, han kujeuet tueng ilôn, han geutueng." Han meuhok mé, hana meuhok mé. Wafeuet Abu Bakar, Umar, gak jok Umar, Umar nyang pat jakeuet lôn tuan. Ilôn nyoe han kujeuet cok, Rasul hana geuteurimong, Abu Bakar hana geuteurimong, han kujeuet ilôn. Poh, poh. Nyan gohlom trok u akhirat, hana meuhok mé lé atra. Ya. Nyang keuban pandangan harta curang nyang ka trok bak jaroe nyoe jeuet keu saboh peunyakét. Nah, yaitu nyan geuseumpurna janji. Nyang keulimong, was-sabirina fil ba'sa. Nyan taeu na, nyang keulimong, keubaikan nyang keulimong bak ureuëng nyan, was-sabirina fil ba'sa. Geusaba lam gasien. Gasien geuh nyan. Rumoh brôk, bajée brôk, pajoh dua aneuk. Tapi geusaba. Ya, geusaba. Hana cacat amal. Di nan gasien Jumat sigoe gob geujak. Seumbahyang Jumat sigoe gob. Wassabirina fil ba'sa. Geusaba gobnyan. Nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang na lam titik keubaikan, gasien geusaba. Ha, jadi, pat beda teuma gasien ngon kaya? Cukup jauh beda. Ga, meunyoe kaya jiôh dan nyang olah gasien tu, keu hana neu, keu hantom neu, ureuëng kaya siat badan, até geubeudôh, "Ya Tuhanku, ya Allah," hantom tadeungoe. Pinyeun gasien, "Ya Allah, ya Allah." Ka meunoe donya po, neubi beumangat di akhirat, tiep uroe tutoe nyan. Tapi kontak ngon Allah. Ya, ureuëng kaya punya. Ah, pikir bah, ka trok péng jih nyang 1,2 nyan ka trok. Nyan ban jih. Jadi, neukalon. Ureuëng gasien nyang udeb ibadat, kon makna hina kaya. Tapi deungon gasien nyoe leubeh dok ngon Allah lagée bunoe ban kekayaan ka jiôh. Doa ureuëng gasien, geubeudôh ureuëng kaya, geukheun subhanallah, geutamah harta lom seudeukah, mantong le pahala kheun ureuëng gasien. Pahala ibadat. Tamong syeuruga 500 thon awai ureuëng gasien, barô trok ureuëng kaya nyang saboh gampông, nyang sadum takwa ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Nyan ban cara. Kalian ureuëng kaya nyoe abéh watée bak geuseumbahyang, hana mangat lam tuboh geuseumbahyang, ureuëng gasien mangat. Kalian na saboh desa mai Madinah. Lam kawan nyan na ureuëng gasien, ngerasa minder keu nyan. Karena ureuëng kaya geuék haji, buet sabilillah, geubloe gudang prang. Geupike-pike gobnyan na keumai, tanyoe diseumbahyang sagai kiban tanyoe. Kheun ladum, bukan meunan. Nyoe tanyoe kan memang hana amai, kita jak bak Rasulullah tiap peuteuntée. Ureuëng kaya sangat hebat ibadat-ibadat gobnyan. Nyang geuh trok keudeh, "Ya Rasulullah, ulôn tuan utosan ureuëng-ureuëng gampông, ureuëng masyarakat miskin, jak tanyong kamoe tinggai that likot, karena ureuëng gampông kamoe geujak haji, fakir miskin geupeujamé, peugah rumoh aneuk yatim. Di kamoe tok seumbahyang, hana sunat, hana seudeukah, hana jakeuet. Até maté kamoe ho, ya Rasulullah. Ho lom." Gob trok keunan jak tanyong. Karena cemburu, han ék geukejar, han ék geubloe gudang lam sabilillah, han ék geufakir miskin, sitok seumbahyang, merasa kecil that. Até maté lôn ho geuba lé Allah. Wahai Tuhan, Rasulullah, jak tanyong. Nyan di ka hana pikiran dia meunan. Peugah Nabi, "Marhaban bika. Terima kasih gata dan ureuëng-ureuëng nyang kirém gata nyan. Tajaga mantong keu lôn gata, tajaga lidah." Dua peukara, jaga até, jaga mata. Nyan teuh maté, lôn boh lam paleuet, lôn surung gata lam syeuruga. Nyan. Hana geukheun na ureuëng kaya. Jaga lidah gata mantong, bék tameungunjing, bék tameudusta. Jaga até, bék tadengki, bék simpan dendam. Ya, jaga mata, bék tapandang menghinakan orang lain. Sudah, nyan lôn boh lam paleuet gata nyan, lôn surong lam syeuruga. Itulah. Wassabirina fil ba'sa, geusaba ketika gasien. Hana jiteupeue lé gob, saba nyan. Kiban saba jih. Contoh lôn peugah saba lagée keunan nyang keu nyoe ureuëng inong iban na. Ureuëng inong geujok lakoe lé ayah han geutem. Na lakoe idaman droe geuh. Geumeukawen di ho walu nirih gak meugatib. Ka keu kira-kira tempo sithon, jisoh uroe malam keumong dhoe geuh, isipa lé. Trok yah meusikrek haba han geupeugah, geusaba geusöm. Di nan nakal suaminya dianggap pernah menceritakan kepada orang tuanya. Kenapa? Sabar. Karena ka ipiléh, ka ridha nyan lakoe. Itulah sudah ridha keu Allah. Han geucerita keupedihan bak ureuëng laén. Geukabom. Allahu Akbar. Dia malaikat pok-pok baru. Meutuah katanya, meutuah. Maka, ho lôn Rasulullah, ibadat tok seumbahyang Nabi, meunyoe maté lôn, ho lôn ya Rasulullah. Tenang, akan lôn boh lam paleuet lôn, lôn surong gata lam syeuruga. Perhatikan baik-baik. Wadharra, dan geusaba até sakét. Saba até sakét. Geusaba bak sakét, Sambil geumeuubat geusaba. Karena geuteupeue sakét nyan adalah merupakan nyan saboh simpanan rahmat di dalam sakét. Lam sakét na saboh makna nyang meurasa untông tanyoe teuh sakét. Geusaba karena nyan bi Tuhan. Allah geubri nyang terbaik, han geubri nyang hana baik. Geutanyoe hamba nyang hina leumoh, sangat geumeureuti Allah geubri itu nyang baik-baik. Geusaba ibadat. Wa hinal ba's, dan ketika geutamong lam mideuen prang. Nyan, limong boh titik nyan geugaréh lé Allah, "Ulaikal ladzina shadaqu." Nyan ureuëng nyang beunar, ka kucap lé lôn beunar, "Wa ulaikal muttaqun," nyan ureuëng-ureuëng nyang takwa ngon Allah. Nyan keuh taulang teuh untuk ngata teupat tanyoe iman kepada gaib. Nyan meunyoe na tanyoe anugerah harta leubeh, nyang leubeh nyan hana tabendung, hana tabendung, taedarkan. Lé tapotong keubutuhan peunak leubeh, tabendung, hana tabendung, taedarkan. Nyan titik keudua. Beutimang buloe keu seumbahyang, seumacam buloe keu atra, ikat nyan buloe keu seumbahyang. Nyang keupeuet, makanya saba bak gasien, saba lam taat, nyan jih talanjut di hari yang akan datang. Nyang geuh nyan pun tanyoe takheun geuseumpurna janji ketika berjanji limong boh titik. Ya, bila kana, alhamdulillah tanyoe nikmat dalam garéh pasti tanyoe sidroe hamba nyang ka neupeumulia lé Allah untuk geuneuk bi keuteurangan keuyamanan di hari-hari pembalasan. Hanya nyan keuh bacut tausiah, mudah-mudahan jadi peuingat keupada lôn tuan sendiri nyang hampir-hampir bergerak keu teumpat nyang sebenar-benarnya. Keupada droeneuh mandum, bahwa lôn ulang lagée teuh, udeb tanyoe kon untuk tinggai hinoe. Udeb nyoe hanya udeb lam bangku sikula, taikot peulajaran tapasoe beurapi. Kalau lah hana meuteumé ranking peurtama, beu-ék glah mantong. Tulisan beujeuet tabaca, bék meucue-cue. Bék teumasok nyang ureuëng peukaru ibu. Lam Al-Quran nyan ureuëng peuseumak buku malaikat. Insya Allah, mudah-mudahan keu ulôn tuan dan keu mandum sekalian rahimakumullah, diberikan ilmu alim ulama, semakin tuha tanyoe tamohon bak Allah, semakin terpetunjuk, semakin meugaséh ngon amal-amal terpuji beuneubri lé Allah geutanyoe. Karena hanya itulah barang-barang nyang neubri lé Allah keumuliaan ureuëng mukmin sejak awai Nabi Adam sampai tanyoe Nabi Muhammad wa ala ibadillahis shalihin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.